Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ma'asyiral muslimin hafizakumullah taala, jamaah-jamaah para saudaraku semua jamaah Darul Istiqomah hafizakumullah taala, ingkang awal ingkang paling utama ngaturaken kalimat syukur pada Allah yang telah memberikan kepada kita semua nikmat hidayatul Islam, nikmat hidayah iman, nikmat sehat walafiat, aman fi amanillah wa fi barakatillah, nikmat sakit makempal dalam majelis taklim. Saya bepanipun Allah dipun syukuri kanthi waosan syukur alhamdulillah rabbil alamin. Dan selawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, para ulama ussalihin, dan para orang-orang yang senantiasa selalu istiqomah di atas sunnah-sunnah Nabi. Dan semoga kita oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan bisa istiqomah di atas sunnah-sunnah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin hafizakumullah taala, alhamdulillah kita dipertemukan dalam ritual bil ilmi, dalam rangka pertemuan yang barokah, pertemuan yang bermanfaat, pertemuan yang terdapat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Dan pertemuan ini sebagai sekaligus menjadi sebuah konsumsi kita sedaya untuk memperbaiki ahwal kita di dalam hati kita. Kita nggak ada 3 unsur, kata ulama, bahwasanya manusia itu punya 3 unsur. Yang pertama adalah al-jasad. Al-jasad, unsurnya adalah jasad. Jasad akan rusak dengan benturan sesama jasad. Jasad akan rusak dengan terkena penyakit. Jasad akan baik ketika mendapatkan konsumsi makanan yang baik dan vitamin E. Itu jasad akan baik. Jasad akan diberikan nutrisi yang baik dengan cara memasukkan sesuatu yang nyata. Ini namanya jasad. Kemudian yang kedua adalah al-qalb. Jadi unsur yang kedua dari manusia adalah al-qalb. Apa al-qalb? Qalb adalah hati. Hati ini awal dewi. Hati kita akan baik ketika kita mendapatkan sebuah konsumsi yang baik pula. Hati kita rusak ketika kita juga akan mendapatkan sesuatu yang merusak hati. Rusak hati, kata ulama, nanti kita bahas secara detail. Jadi hati kita itu bagian dari unsur manusia. Manusia ini dari hati. Makanya dalam Al-Quran disebutkan termasuk konsumsi terbaik hati adalah ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Eling ning Gusti Allah bakal nenangne ati kita. Awake dhewe atine awake dhewe tenang. Awake dhewe atine sehat, semangat. Kemudian yang ketiga, kata ulama, bahwasanya diri kita terdiri dari apa? Arwah. Ruh kita. Arwah inilah yang kemudian menjadikan kita semangat. Makanya arwah niku kan tergantung koncone. Sering saya katakan, nek motivasinya perkumpulan ini ku wong-wong sing apik, maka arwah ya semangat. Al arwah junudun mujannadah. Arwah itu mbolo tur nyanding. Nek koncone niku tau ning ngaji, biasanya ya dia tergerak untuk taklim ngaji. Nek kancane males-malesan ya dhek ya males. Itu namanya arwah. Ruh kita. Makanya ruh kita itu enek bolone, nek cocok ya nyanding, nek gak cocok biasanya dak adoh. Wong niku nek senengane guyonan biasane iku koncone senengane guyon. Anggo nek dicedhakne karo wong sing serius gampang tersinggung. Nah sing guyonan ya padha ae. Jane wong iki waras ora tau guyu Mas aku. Iku menungso apa ora termasuk. Nah, itu namanya arwah, ruh kita. Ma'asyiral muslimin hafizakumullah taala. Tapi di antara jasad, kemudian hati, kemudian arwah, ada bagian yang menjadi penentu kebaikan.
Apa itu? Yaitu ditaruh di tengah tadi. Nomor 2, apa? Hati. Maka ketika Nabi Muhammad SAW mengatakan, ketika baiknya hati, maka baiknya keseluruhan tubuh kita, bahkan arwah kita. Ketika rusaknya hati, maka rusaknya keseluruhan kita, baik tubuh kita maupun arwah kita. Nah, ada beberapa penyakit hati atau sebagai penyebab perusak hati. Kata Imam Ibnu Qayyim mengatakan, mafsadatul qalbi khamsatun. Ada 5 penyebab rusaknya hati. Ada 5 penyebab rusaknya hati. Biasanya kan 5 penyebab tombo hati toh. Dan niku jenenge sapal nek campur salinan kae wis enek to wisan. Nek pas on digawe kita apal to kan. Nah, ngono kae tombo hati. Nah, ini ada 5 mafsadatul qalbi khamsatun. 5 penyebab rusaknya hati. Yang pertama, kasratul khultah. Yang pertama adalah banyaknya pergaulan. Artinya pergaulan yang tidak dibatasi. Pergaulan yang tidak sesama kaum muslimin. Pergaulan yang mboten enten batasnya. Jadi kita harus ingat bahwa pergaulan dalam Islam itu menjunjung tinggi secara ukhuwah Islamiyah. Akidah. Makanya dalam bahasa Arab itu enten kalimat ikhwan. Ikhwan itu kan wa kuntum ala syafa khurafin Dipanika wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwan. Nah, jenengku to pas to kuwi. Nah, katanya ulama, persaudaraan itu disebut persaudaraan sesama Islam. Itu disebut ikhwan. Apa ikhwan? Setelah dibuka dalam kamus namanya kamus atau fiqh al-Qaitiyah. Nah, kita buka saat itu, ternyata dalam ikhwan itu artinya persaudaraan yang seakidah. Persaudaraan yang seakidah. Jadi mboten namung tentang nasab, mboten, tetapi akidah. Akidah kita yang menyatukan. Ketika persaudaraan akidah itu dibentuk, maka disebut dengan ukhuwah Islamiyah. Nah, monggo mboten terbatas. Ada sawai desa menika wonten Palestina, di negara Palestina wae dhewe. Ketika sudah terbentuk ukhuwah Islamiyah, apa hati kita tergerak? Dia adalah saudara kita tanpa batas. Makanya Islam itu tatamasya fi kulli zaman wa fi kulli makan. Islam itu bergerak, berjalan di antara waktu dan di antara tembus waktu, tembus tempat. Jadi mboten enten tempat. Pemenang nek ngomong dari Islam Nusantara barang ora ono jenenge itu. Khusus Islam wong Indonesia tidak ada. Yang namanya Islam ya semua seluruh rahmatan lil alamin. Maka kasratul khultah. Wong sing bergaul niku ngawur. Banyak pergaulan tapi tidak ada mboten enten saringane, maka dipastikan dia akan rusak. Akidahnya rusak, muamalahnya rusak. Ngawur. Apa menen duwe prinsip alah tibake kaya ra salat wae tibake wonge ya apik. Lah kuwi ra ngenah-ngenah malah. Terus dibandingne berarti. Daripada kae salat tapi wonge elek. Nah, udune ini bandingne iku sing setara. Ya luwih apik salat apik daripada salat elek. Ngoten lagi. Padha-padha salate. Ngoten. Dadi nek bandingne iki sing setara. Aja kok dibandingne, aja kok bandingne duren karo gula iki gak nyambung jenenge. Nek bandingne duren karo duren. Duren Mejo Gedang kuwi luwih enak daripada duren Jumapolo atau Jumantono. Pas. Nek legindi duren karo gula kuwi sing takok tabungan wae nek ngono kuwi to. Kuwi ra cetha nek kuwi jenenge. Ora gathukane kuwi jenenge to. Ora gathukane ra genah kuwi jenenge. Pelem ya ngono, pelem iki sing nak senti pelem kene padha peleme, ora kok legindi pelem ora duren kuwi ra nyambung ya anu. Ya duren, pelem ya. Pelem itu ya membandingkan seseorang juga sama. Misalnya kae iki salat tapi kelakuannya kaya ngono daripada kae ora salat tapi apik. Lah itu namanya kasratul khultah, banyaknya pergaulan yang akhirnya tidak mengerti tentang akidah atau muamalah. Yang kedua, mafsadatul qalbi yang kedua adalah wal israfu fit ta'am. Kakean apa jare? Dalam bahasa Londone mbadok jare ngono. London niku Pak, bahasa London niku. Kakean mangan dan israf. Wal israfu fit ta'am. Kebanyakan makan berlebihan. Aslinya makan berlebihan artinya
tidak sesuai dengan kebutuhannya kemudian berlebihan. Nah, ini bahasanya bahasa to'am karena kebanyakan manusia itu urusannya weteng. Tapi sebenarnya kalimat ini adalah kalimat majaziyah. Majaziyah itu apa? Kalimat majaz. Majaz. To'am itu sebagai gambaran dari harta. Ya. Memang ada bagian dari harta, ada bagian kalimat itu disebut sebagian tok tapi karepe nyebutne kabeh. Dalam bahasa balaghah, ilmu Arab balaghah disebut majaz mursal min dzikril juz iradatil qul. Menyebutkan sebagian kata tapi sebenarnya nyebutne kabeh. Contohnya sampean nyerah sepeda motor ngono kuwi. Nek nyerah sepeda motor, lah kae nang apa? Lah kuncine, lah kuwi nyerah kunci apa sepeda motor? Nah ngono kuwi. Namanya majaz mursal. Nyeleh pacu lele, engko terus dorane dijukuk. Lah kuwi pacak dadale sik, tapi jera cetha nek wijine. Namanya majaz mursal. Disebutkan sebagian tapi sebenarnya menyebutkan semuanya. Contohnya kayak dalil dalam sebuah ayat, dalam sebuah hadis, ma'as fala minal ka'baini fahuwa finnar. Apa-apa yang di bawah telapak kaki maka dia dimasukkan dalam neraka. Kok ngomong, alah mlebu neraka rak sikile tok tendura yo ora to. Ini sikile panas ngombe es ngokeh nduro. Ya kuwi jenenge majaz mursal ya seperti itu. Artinya semuanya dimasukkan. Nah, al-israf fi ta'am, apa al-israf fi ta'am? Dia memperbanyak makanan, dia memperbanyak harta di luar kepentingan, di luar kebutuhan. Makanya dalam sebuah ayat disebutkan ada dua. Faktor penyakit itu adalah kebanyakan makan. Nah, ngoten nggih, ngono wae gitu. Aku loro kae jerene kakean mangan ya jerene. Nah, artinya ada bagian makan yang terlalu berlebihan kemudian membuat seperti itu. Nah, akhirnya jadi loro. Makanya dalam ayat disebut waqulu washrabu wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Mangano ngombe yo, tapi aja berlebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah ora seneng ora remen marang wong-wong sing berlebihan. Ada dua larangan dalam pengelolaan harta itu. Yang pertama adalah israf, yang kedua mubadzir. Bedanya apa? Kalau israf itu tetap siji tapi melebihi batas. Jadi awake dhewe di HP ini. Di HP ki gunane apa to HP? Wong gawe WA tok, jenengan apa ki jenenge paketan yo nunut warung. Nunut kancane harus singgah-singgil buka ndang hotspot mundang ngono to. Alias njaluk kuota wifi anda. Tapi dia sebenarnya cukup dengan HP harga 1,5 juta sampai 2 juta. Tapi ora njaluke HP serega 8 juta. 1 juta, Apple malah piro 15 juta. Apple keruak padahal ini Apple utuh nah kaya apa gak anu ta. 15 juta. Padahal dia hanya kepentingannya hanya WA tok, WA-e tunu sawen-wen dinten iki dan ngetik apa jane. Aku ana grup sosok anyel tak cita sisan malane to. Bersuwi mah tak kunci sisan thread to. Wah, nulis suwe-suwe malah dikunci. Ya dinten tiba emong jawab mak thread ngono. Luna soalnya jempolane kegeden. Jadi wong nek jempolane kegeden iki nek gidran HP iki ya angel ya. Mending sing nggo HP sing kaya mbiyen iki lho nek penuntunge kabeh iki lho. Digital nggo wong iki malah ana sing tangane iki rasa nyentuh blas diusak aku iki rusak kocone perusak tangane jadi jarine tiba ilang. Nah, itu namanya israf. Yang kedua wala tubadir tabdzira innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Nah, janganlah kalian mubadzir. Sesungguhnya mubadzir itu seakidah, duluran seakidah setan. Artinya dia sebagai teman setan. Apa mubadzir? Mubadzir itu kalau lihat di HP itu hanya satunya mubadzir itu melebihi barangnya luweh. Di HP siji wae ora tau enek wong WA. Tuku HP loro. Kursi saset tuh gak tau enek wong tamu. Ditutup lawangean. Tapi tuku kursi meneh ngalang-alangi Pak kadus sampean. Wah, kursi ini. Nah itu namanya mubadzir. Melebihi kebutuhan, melebihi barang iki lho luweh-luweh ngantian. Urung rusak wis tuku meneh, urung rusak tuku meneh. Sampai duwe prinsip pokoknya kamar niki sedaya niku enten TV-ne. Nah. Padahal sing nggone wong telu, kamare 4. Kamar kabeh TV-ne, dan nyentel apa to gene iki. Nah, itu namanya mubadzir, membadzirkan benda. Maka yang kedua katanya ulama Ibnu Qayyim mengatakan mafsadatul qalbi Asani al-israf fit ta'am.
Yang ketiga adalah wa kasratun naum. Nah, apa kasratun naum? Kakean turu. Kakean turu. Nah, kalau disambungkan dengan ayat yang kedua, dengan nomor 2 pas. Wong nek kakean mangan, engko bajute terus turune. Makanya Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitabnya Al-Ta'limul Muta'alim mengatakan ya talibal ilmi basyiril wari'ah wa jannibin nauma waqdari shiba'a dawim alat darsi wala tufarriku fa innal ilma bidarsi koma wartafa'a. Wahai para pencari ilmu, awakmu cedhak wong sing wong-wong ati-ati. Lan wa jannibin nauma waqdari shiba'a. Awakmu ngedono turu lan ngedono wareg. Wareg marake ngantuk. Nek sing tapi ya macam-macam sih. Nek sing wong poso kae ngantuk jarine gara-gara luwe ya enak. Dhuwurne dote gletak nang endi iki? Ning masjid rumah sakit do turu kabeh luwe soalnya. Maka satu naum banyak tidur sehingga apa melupakan zikir kepada Allah. Bagian para ulama zaman dulu itu tidurnya sithik banget. Nah, wae kan sithik-sithik turu ngono. Nek wong biyen iki sithik turune nek saiki sithik-sithik turu, sithik turu. Pemenang ngantuk kan macam-macam lah. Nek ngantuk krana wareg, nek ngantuk krana luwe, nek ngantuk krana karipan. Nek sing paling parah ngantuk krana gawan bayi. Ngaji wong dalur istiqomah ngaji jam 6 wis punjul lho. Sampai isak iso ora ngerti lungguh ngene. Ki mau sing ngisi sapa to ngono iki. Di absen bengak-bengokne ya. Ngerti-ngerti penting nek asokan ngono iki malah. Itu yang ketiga. Yang keempat. Maka satu naum yang keempat adalah wa ta'alluq bi ghairillah. Yang keempat adalah wa ta'alluq, napa ta'alluq? Bergantung diri kepada selain Allah. Pasrah ning selain Allah, ta'alluq. Jadi dia yakin enggak tawakal atas takdirnya Allah. Makanya kata ulama, semua di dunia itu hanya sebagai penyebab. Gitu? Hanya sebagai penyebab, bukan sebagai apa? Tidak sebagai hasil utama tidak, tetapi sebagai penyebab. Orang ta'alluqnya bi ghairillah. Kabeh sebagai penyebab rezeki dodol, pengen gawe duit, penyebabnya wasilahnya apa? Dodol. Itu sebagai wasilah aja, sebagai wasilah. Ta'alluqnya harus kepada Allah. Bahkan orang yang ta'alluqnya bi ghairillah hukumnya syirik. Dia syirik. Apalagi minta apa? Minta pertolongan kepada selain Allah yang mana dianggap kekuatan itu sama seperti Allah. Makanya kata Imam Ibnu Qayyim ini rusak hati. Lah kadang-kadang kita ini kadang di akidah kurang ngoten niku, Pak. Kurang yakin kadang-kadang. Makanya seloro sakit napa mawon itu pasrah ning Gusti Allah itu wis la syifaa illa syifa uka syifaan la yughadiru sakoma. Ora ana obat kang iso ngobati kejaba obat panjenengan la yughadiru sakoma sing ora ninggalne apa itu ora meninggalkan bekas sama sekali efek samping. Dan yang terakhir at-tamanna. Yang terakhir ada at-tamanna. Apa at-tamanna? Banyak berangan-angan. Kakean angen-angen tok ora tau direalisasikno. Berande-ande, ande-andene dhuwur. Entuk. Angen-angene dhuwur kaya cecak nguntal klopo. Ngerti cecak klopo? Ora sida nguntal malah bongko jerene ngono. Ngono. Dadi angen-angene dhuwur. Enggak realistis. Ya boleh manusia itu punya angan-angan itu boleh. Nabi Muhammad SAW kan pernah sering saya sampaikan dalam Kitabul Tamanni atau Kitabul Janaiz dalam hadis Bukhari disebutkan. Ketika Nabi Muhammad layatan takziah ketika jenazahnya arep digawa ning kuburan, Nabi Muhammad disiki wis tekan kuburan, ngenteni ning kuburan. Lah karo ngenteni jenazah mau Nabi Muhammad niku karo nggo tongkat namanya tongkat cis namanya. Nabi Muhammad itu gambar persis gambar kayak meja nih, gambar kotak. Nah, sahabat bertanya, terus gambar kotak ngene niki, Nabi Muhammad gambar garis-garis kecil.
Yang tengah nggak berkotak ini garis-garis kecil ini. Setelah garis-garis kecil, kemudian Nabi Muhammad membuat garis dari luar tembus luar. Jadi kotak ngeten iki persegi panjang, terus di dalamnya ini ada garis-garis kecil. Kemudian dari luar sini tembus luar garis lurus seret. Kata sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, niku napa Nabi?" Kata Nabi mengatakan, "Iki kotak iki adalah kematian. Batas garis kematian." Lah, sing jero iki, garis-garis kecil iki jenenge kehidupan. Sok lurus, sok penak, sok gampang, dodol yo gampang. Itu seperti itu. Lalu kata Nabi, Nabi sing garis dari sebelum kotak sampai tembus kotak niki napa? Kata Nabi, "Oh kuwi iki cita-citane wong." Jadi cita-citane awake dhewe durung urip niku wis duwe cita-cita. Jadi awake dhewe nek anak kan sik metengen wis angen-angene wis nek lanang dadi ngene, nek ben dadi ngene. Kula mbiyen jarene Pak kula niku ditingkepi, Pak kula niku lak wong Blora, ditingkepi karo mbahe. Mbah kula niku rak ya rek ayo kiai ngono rek ini kiai Jawa, kiai kampung. Ditingkepi, Pak. Nah, didongakne nek wedok kaya dadi kaya Maryam. Nek lanang kaya Nabi Yusuf kok mereset kabeh to Pak itu. Ya Nabi ya Maryam ya ora, Yusuf ya ora mboten. Nah, semua punya cita-cita. Sebelum kita hidup bahkan sampai kematian kita, awake dhewe mati cita-citane lurung rampung. Mula si Mamit niku nak biasane mugi-mugi cita-cita beliau saged dipun ajengni putra wayahipun. Lak ngono. Urung rampung soalnya cita-citane. Pemene sing ninggali jek enom, ya. Kira-kira malah wis cita-citane malah urung rampung meneh kan wis akeh banget jan. Wong umure 70 wis ijek jago presiden kok ora jenenge. Padahal umur semono iki bonus to jan. Nabi mengatakan wis bonusnya 7 tahun loh. Duwe bonus lho kementus jan ya. Nah, kita manusia. Makanya 5 ini yang menjadikan sebuah penyakit hati. Nah, awake dhewe mboten saged nambani, mboten saged ngontrol, maka rusaklah keseluruhan hati kita, muamalah kita, akidah kita. Insyaallah demikian Bapak Ibu yang saya sampaikan, semoga bermanfaat. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, saya minta maaf sebesar-besarnya. Akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.